Lengxelo ikhomba umnwe kwinkonzo yesipolisa nakwinkonzo zobuntlola kweli isithi zoyisakala ukusezela umoya ozayo wezixholoxholo ezazikhatshwa kokutyuthulwa kwevenkile ngoJulayi wonyaka ophelileyo. Lengxelo ikwathi iintlaba zahlukane ngaphakathi kwiqela elilawulayo nazo zaba negalelo kwezi zixholoxholo yaye ikhabhinethi nayo inukiwe kule ngxelo kusithiwa zange yenze ngokwaneleyo koko mayithathe uxanduva. It's just a confirmation of what we have said all the time, that the intelligence services of this country and the police are in tatters. The report has reached the correct conclusion that the riots must be squarely blamed at the incompetence of Ramaphosa's government and its security institutions, whilst noting the worsening socio-economic conditions of our people as a fertile ground for the mobilization that took place following the arrest of Jacob Zuma. The report also is not telling us about the root cause of the problem, the root cause of the unrest. It also tells us about how the situation was responded to, which gives us worries as a party that we might find similar occurrences in the future. The report confirms, I believe, what most South Africans already knew, that South African police services and our state security agency were negligent in their responsibility to safeguard and to protect businesses and lives within the country. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa kulindeleke ukuba kwintetho yakhe yobume besizwe ngolwesine adandalazise elubala amanyathelo azakuthatyathwa ngurhulumente ukukhawulelana nezindululo ezithiwe daca kule ngxelo.